Berkono kumpa kicibai kan orang channel like movie tunggu oro tabo Amorpurne suksima kami oro jago tabo Korea puja solai tongsa tabo Korea no bahasa roman bagi samang khailai tongu puja solai tongu bahasa je Korea no posa baroma hanai haine rok bangma yang tui tukugnai tukuk tongo oro tui thejak nalago yang nirok mugui mankana jotono yang tui tukuk tongbaigi janija baksa ba pom toibo tobogo baksa mera tobogo ei jotono tui tukugui kathar khaigi oro Korea pujago puja romani bagi khai tongbai janija baksa tui tukunai tukugu baksa ba tukugbai yang buskang digi je jago tangjak oro jagago no Korea basa rojaknai amono hingke biya kwrui Korea hingjago abo okra hingjago tei kaisa biya gwnang bo hingke boni sai kusu hinui hingjago ang yang buskang digi thanglia tamoni hingba mungsasuk berai phano mano hinui sajakmani bagi ang buskang digi thanglia oroni no ang phono phani norokno chai togano nahordi kwrwngwi tongdi baksa ba puntana hoi je puntana ni bagi yasak jagrok borongni je bono puron wngkha hingke puntana hinui baksa khaimani tongo ba tei baksa ba moyolni khaigi misil butanai yang rok mugui mankha yang misil rok tangjamani bagui rok tuiyo khajak